Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Awe episodio number 71. Mi ta cuminsa na pidi bo disculpa cu nos ta cuminsa asina laat awe, un ora y 18 minuut laat. Mi a pidi mi invitado disculpa, aunke ta tin un rato prome pa e por experiencia ta kico tabata pasando akinan na W Manor. Nos ta bezig desde 4 or di atardi cu mi orkesta pa asina nos ta ta bezig den ensayonan musical pa asina djadumingo awo nos graba un show hopi special cu e aña aki lo bay wordo transmiti estrena dia 18 di maart anochi. Awe ta e prome biaha cu oficialmente mi ta anuncia cu un par di detayesnan mas. E show di e aña aki riba Himno y Bandera ta bay wordo dedica na un compositor femenino cu a triunfa durante asina hopi aña durante festivalnan Un Canto na Nos Himno y Bandera. Mi ta kere e compositor cu mas triunfo tin den e festival aki happens to be cu ta un compositor femenino. Des ta algo hopi special no solamente pa pone enfoke y duna homenahe y honor na e compositor aki, pero duna homenahe y honor tambe na e forsa creativo femenino riba e isla aki. Pasobra nos ta desea di inspira y motiva mas hende muhe pa nan tambe por sigui tuma pasonan pa nan por yega nan máksimo potensial i den e proseso aki yuda otro hendenan sinti inspirá, sinti empoderá, sinti elevá. Anto dia 18 di mart e programa ta wòrdu dediká na Lurena Schwengel ku pa asina hopi aña a krea hopi piesanan dediká na nos hendenan, dediká na nos Aruba, ku a pone nos di bèrdat sinti hopi orguyoso di e isla ku nos ta kana riba dje, e isla ku nos ta biba riba dje. Pues dia 18 di mart anochi riba varios kanalnan lokal di televishon pero tambe riba pagina di Go Cultura i otro paginanan riba social media, riba YouTube tambe, bo lo por disfruta di e konsierto aki titulá Kansionnan di mi bida. Kansionnan ku Lorena a komponé ku varios kantante ku durante tur e añanan ei a kanta i interpretá, lo interpretá e anochi aki. E lo no ta un konsierto pa públiko, dus e momento ku nos grab'é, pero sí e lo ta aksesibel pa tur esnan ku dia 18 di mart lo ta na nan kas òf unda ku bo por ta, pa bo por disfrutá di esaki. Durante e próksimo dianan nos lo bai duna bo mas detaye di esaki, pero pone den bo kalènder, 18 di mart anochi, rònt di nuebe or di anochi, Kansionnan di mi bida dediká na Lurena Schwengel. Nos ke gradisí tur esnan ku a uni nan mes kaba na e proyekto aki, ku ta Fundashon Unoca, ku ta Web Aruba NV, ku ta Bodegas Papiamento, I tambe obvio Go Cultura Foundation cu ta cu ta bezig ta sostene e proyecto aki all the way y gradiciendo tur e artistanan y musiconan y henter e ekipo cu ta poniendo nan schouder bou di e proyecto aki pa e por ta un otro proyecto exitoso. Mi invitado di awe ta un persona cu mi a conoce algun aña pasa durante, mi a conoce mas di cerca durante un conferencia di prensa cu nos a duna e tempo ey den John G. Emanstraat cu ta caminda e oficina di Go Cultura tabata situa. E dia ei nos a anunsiá un proyekto ku tabata un proyekto pa rekaudá fondo e tempu ei pa e anfiteatro di Serinoka pero tambe pa Skol Makuarima, si, Kasike Makuarima, ku e tempu ei un par di siman promé a tabata tin un kandela ku a asotá i destruí algun klas lokal. Anto e dia aki mi a konosé mas di serka, nos a kombersá un tiki, mi a splik'é un tiki mas kiko ta Fundashon Go Kultura. I einan mester a konosí ku un persona ku mi a kuminsá atmirá pasobra e ta den un mundu ku hopi biaha bo ta lanta i kustumbrá ku ta hende hòmber ta hasié. Anto dos, e ta den un mundu ku pa nos hopi biaha nos ta wonder i nos tin pregunta, anto nos no ta hasi e periodista e pregunta sino ta e ta hasi nos e pregunta. Anto awe mi a invit'é pa nos por kombersá pasobra mi ta sigur ku esaki lo bira un kombersashon hopi interesante. Si bo ta mirando esaki na Kanal 23 esei ta pasobra e ta un grabashon. Awe nos ta bibo. For di W Manor, 9 di maart 2022. Si bo ta mirando na nos Isla Television, pa bo sa ke tabata live dia 9 di maart. Andreina Morillo Bacalao ta mi invitado di awe. Kon ta ku bo, Andreina? Masha di bon. Hopi danki pa aseptá invitashon. Mi tin ku mi tin ku bisa bo ku e momento ku mi a pone riba Facebook kende ta mi invitado di awe, mi no sa dikon, pero mi a sinti un interes hopi grandi pa skucha Ta kiko nos ta bai kombersá awe? Serio? Komentarionan riba Facebook, pero mas tantu mensahenan riba Facebook i via WhatsApp. Aha, nos lo ta den sintonia sigur. Great. Pasobra hopi biaha e periodista nos ta skuch'é òf nos ta wak e ta hasi e preguntanan, pero poko biaha e periodista ta, den e kaso aki, e protagonista di e programa, anto ku e ta bai haya e preguntanan hasí na dje. Ma manera mi a bisa, mi a konosé bo den ofisina di Go Cultura. Segun ami ta 2019. 18, 19. Si, 2019 tabata segun mi net prome cu pandemia. M'a conoce bo echt mas di cerca. Correcto. Nos a experiencia varios entrevista cu bo a haci y cu a sali publica den e caso aki den Bon Dia, Bon Dia Aruba. Pero mayoria di nan claro ta pa pone enfoke riba e trabounan di Go Cultura, di e importancia di cultura, di arte. Pero pesnan ku no ta mira bo i hopi biaha mi ta of ku no konosé bo, ku hopi biaha kisas ta wak bo nòmber sí, anto mi invitadonan hopi biaha mi ta pidi nan ku ku den introdukshon di programa konta nos viewernan un tiki in a nutshell, den e kaso aki, ken ta Andreina Murillo? Oh well, pa kuminsá masha danki pa bo invitashon. Danki pa aseptá. Ora bo a bisa mi, mi a keda, ah, ke pasó? Semper e ta bisa. Abo ta hasi preguntanan, awe ta mi beurt. Awe bo ta bai kontestá mi preguntanan. I mi ta hopi gradisí ku bo. Danki. Esaki ta e promé biaha bo ta. Esaki ta mi promé biaha. Hasiendo algu asina, dus ku nan ta hasi bo pregunta i ku. Face to face. E ta sinti straño? Hopi straño. By the way, sinti bo na kas, no? Bo ta na kas, por fin bo a konosé Mustache. Sinti bo, sinti bo kómodo, relahá, pasobra e idea no ta pa bai. No, no, no. Mi ta bon, mi ta relax. Bon. Bon, Andreina Murillo ta un persona ku a nase hopi tempu pasá, mi no ta bibi esaki dia. Ok. Pero mi ta venezolana, mi a nase na Venezuela, mi ta di Valencia. Mi a studia publisidat i merkadeo. Mi a studia tambe periodismo, mi a hasi un curso di locucion na Venezuela tambe. Anto, pero na Venezuela mi no tabata tin e oportunidad pa mi por traha riba loke mi a studia. Ora mi a cuminsa traha mi tabata den mundo di marketing. Despues mi a bai traha na un banco. Un kos hopi straño. Mi a disfrutá mi momentonan den banco sí. Pero ya despues e bida a, mi bida a bira totalmente ora mi a konosé un persona, ora nos a namorá i ata mi aki. Bo a konosé na Venezuela o bo a konosé na Aruba? Mi a konosé na Venezuela. El a biaha te Venezuela pa konosé mi. Ok. Bo tin kuantu aña na Aruba? Mi ta bai hasi shete aña na Aruba. Shete aña na Aruba. Pues bo tin shete aña hasiendo esfuerso pa por komuniká na papiamentu tambe? Um, sí. Ora mi, sí. Paso promé biaha ku mi a yega, mi kasa mes a bisa mi, ey, bo tin ku kuminsá papia papiamentu, no? Anto mi no sa ken, mi no ta korda, un persona a duna mi un buki. Anto e buki tabata di Kòrsou, un buki manera berde of algo asina, mi no ta korda. Anto papiamentu ta di Kòrsou. Korekto, anto bo a kuminsá siña papiamentu. Awendia mi a haya sa diferensia. Ok. E tempu ei tabata un tiki difísil pa. Sí, pero ora mi a kuminsá traha, mi mes traha hasi esfuerso triple pa mi por ekspresá mihó i pa mi por skirbi mehor, pasobra Mi trabou ta pa skirbi. Korekto. I mi trabou ta pa ekspresá mi mes na papiamentu. Awel einan mi a pone tur mi enfoke, tur mi hasi mi bes tur dia i ya mi ta kere ku mi ta logrando. Ok. Ku ku bo eksperensia na na Valencia mes, na Valencia bo biba henter bo bida prome ku bo bin Aruba, right? Bo tin ainda kontakto ku ku periodistanan na Valencia of periodistanan na Venezuela ku boso ta interkambiá informashon, opinion tambe ainda? Bo sa di esunnan ku mi a konosé ku a yega di studia ku mi ningun ta ehersé. Ok. Ningun ta traha di periodismo. Pasobra tambe bo sa den tur e koski di Venezuela ku a bin pasando for di algun tempu kaba tur di nan a bai. For di e pais. A sali for di Venezuela, anto nan a bai otro paisnan i mi ta sinti mi, kon pa bisa, hopi ku suerte, pasobra mi ta kere ku ami ta e úniko di nan ku ta traha den loke nan a studia. Ok. Pasobra nan ta den otro trabounan. Bo, Bo salida di Venezuela tin un motibo principal cu ta e persona cu bo a namora di dje of e tin deber Amor. tambe cu amor ta e motibo Esei tabata e principal? motibo principal. Ya cu E el a situacion tambe e a a situacion ok. tambe, pasobra mi tabata bon na Venezuela, nos por a bai biba na Venezuela, pero ora mi a topa cu algo, un situacion un tiki incomodo na mi trabou, anto einan mes el a bisa mi, bo sa kico ta miho pa bo Kita for di trabou i bin pasobra bo no ta den un situashon un tiki sigur pa bo. Ja. Mi tabata traha den un banko, mi tabata tin un un situashon mas o menos, un situashon no, un posishon, un funshon halto. Ok. Anto einan mi a topa ku sierto insidentenan di korupshon, ban bisa asina. Anto mi a bis'é, mi a bis'é pasobra e kos a, bo sa, shòk mi un tiki. Anto el a bisa mi, bo sa kiko? Kita for di trabou awe mes. Wara un momento, relax. Pasobra mi no por bai asina. Mi posishon no, mi tin ku hasi sierto kosnan pa mi por bai. Laga mi por lo menos organisa mi mes, organisa mi trabou y mi ta bai. Awel, esei tabata un djaluna. Djamars mi a bisa na mi trabou, djadomingo mi tabata na Aruba. Wow, ok. Bo famia, bo tin hopi famia ainda na Venezuela? Tur mi famia ta na Venezuela. Mi ta imaginá ku teknologia tòg ta brinda bo e oportunidat i ta hasié mas fásil pa bo por komuniká ku nan. Sí. Kuantu tempu bo tin sin wak nan físikamente? Hopi? Bo toka mi e tekla. Kuatro aña. Kuatro aña. I mi ta imaginá bo ta haya falta di bo famia. Tur dia. Pero awor di bo pais? Tur dia. Bo pais tambe? Tur dia. Ok. Mi ta imaginá ku momento yega ku frontera habri, aunke bo por hasi, mi ta imaginá e buelo e e biahe pa Colombia i di Colombia pa Ah, Venezuela, sí. pero E ta hopi kostoso. bo lo, mi ta imaginá bo lo bai bishitá bo famia ora ku esei lo ta posibel. Ojalá. Ok. Ojalá. Mi ta pidi bo ku tur mi alma i ku tur mi kurason pa frontera por habri pronto. Ok. Awor bo ta bin Aruba, ah, bo ta laga bo famia atras, pero bo ta Correcto. ku esun ku ba ba namorá di dje. Sí. Ah, ba yega un lugá ku esei tabata e promé biaha ku ba yega Aruba òf ba yega Sí. bishitá e isla kaba? No. Oh, ba bin topa ku un Promé kultura biaha. diferente pero tòg ku similaridat ku Venezuela. Kiko tabata e shòk di mas grandi pa bo di. E klima. Sí? Ah, bueno, Sí. Valencia ta. Valencia no ta asina hopi caluroso. Correcto. Aki Un nan. biaha mi a bai Valencia hopi aña pasá. Mi, mi ta corda Manera mi a cu bisa pa bo, mi mi tabata cabey, friu. mi cabey no tabata acostumbra a clima aki. Anto, Ok. tin biaha cu Pues pero e clima ta un di e shocknan di mas grandi. Awo e, Sí. e manera di e hende, e tabata un shock pa bo of no? E manera di, di Arubiano di trata No, otro? no. Ok. No. Danki Dios mi a topa cu Hendran hopi amabel. Ya, semper tin algun eksepshon. Pero danki Dios mi a topa ku hende ku a yuda mi hopi. Ok. Yuda mi hopi. Mi ta mi ta sinti mi na mi kas tambe. Nice. Kiko ta e kos pa bo di mas similar ku bo a enkontrá e promé lunanan na Aruba? Similar kompará ku e kultura venezolano? Kompará ku Similar bo kompará biba. ku e kultura venezolano, kuminda por ta. Ok. Kuminda pasobra aki nan tambe nan ta kome arepa, nan ta kome ayaka. Mi a keda sorpresá ora na december, ayaka, pan de hamon, pan de hamon. Sí. El a hasi un pan de hamon, pero mundial, manera nos ta bisa na Venezuela. Esei tabata mi shock pasobra. Bo ta sinti ku hopi lokal ku ta disfrutá, por ehèmpel, di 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 platonan ku eigentlik ta di kultura venezolano, bo ta sinti ku hopi lokal no ta ni konsiente di e influensia, por ehèmpel, di un kultura venezolano riba e isla? Por ta ku sí, nan ta konsiente. Sí? Oké. Sí. Puntra esun de ei atras kon e ta pidi mi arepa tin biaha. Mi no ta traha hopi arepa tampoko. Ok. Pero ora mi ta hasié, mi ta hasié ku mil amor. Pero sí, mi ta kere ku nan ta, nan ta gusta tambe. Oke, na e, bo sa arepa nunka ta bai hala un banda pastechi. Esei ta Ya, keda. ya. Den bo promé lunanan komo, komo imigrante, bo a eksperensiá trato di personanan ku ta ègt kontra imigrante, trato Te rasista? ainda. Ainda bo ta eksperensiá? Te ainda. Lastimamente. E ta hopi presente? E ta hopi presente. Serio? Si. Lastimamente, mi ta bisa e palabra, mi no ta gusta hopi, pero xenofobia hacia latinonan, hacia venezolanonan. Ke venezolana aki den mi mismo mesun coleganan mi ta sinti nan. Nan no ta bisa mi tampoco, ni nan no ta bai bisa mi. Pero bo ta sintié. Pero mi ta sintié. Bo sa? Straño, no? Siendo ku Straño, pasobra mi ta kere nos Venezuela tin ku ta allá einan mes. Banda. I Venezuela signifiká Hopi pa bonanza pa Aruba. hopi hende pa hopi Hopi, tempu. si. Famianan ku a disidí di muda bai Venezuela bai hasi nan biba den estado Falcón, por ehèmpel. I ku a biba bon na Venezuela i ku pa hopi tempu Venezuela ta tin hopi turista venezolano ku ta ta bin kinan. I atrobe similaridat di kultura, gusto den kuminda, Mi den ta kere músika. Por ta pasobra pa e mesun situashon ku Venezuela ta bibando na e momentonan aki, pa e mesun situashon di inseguridat tambe. Pero bo sa, no tur hende ta mesun kos. No, no tur loke esunnan ku nan ta bin kinan pa hasi malo, lastimamente mi no ta defende nan, pero nan ta buskando miho bida. Pero nos tur ta humano. Bo trabou komo periodista, bo tabata tene hopi konsiente i bo tabata focused ku esei bo ta bai bin hasi na Aruba òf a bin Aruba No. sin sa kiko bo lo a bin hasi? M'a yega di buska trabou na, kon ta yama loke? Mi por bisa? Claro. Tempo. M'a yega di buska trabou na Tempo. I b'a haya trabou? No. Pasobra ora nan a wak mi curriculum, nan a bisa mi, eh? Otro lugar tambe ku m'a yega di buska trabou, anto un di nan a bisa mi, bo sa, bo trabou ta esaki, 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 bo ta bai awor aki, bo ta bai ku otro hende, mi ta kere ku ta esun ku ta traha ku personal. Ora el a wak mi curriculum tambe, kiko bo ta hasi akinan? Esaki no ta pa bo. O sea, mi ta desea bo suerte den e trabou ku bo kier haya, pero esaki no ta pa bo. Kon bo sinti? Ah, mi a sinti un tiki, bo sa, pasobra mi kier a traha. Anto kon eri bo a wòrdu eksponí na e posibilidat pa kuminsá ku un trabou periodístiko riba e isla? Pasobra un persona ku nos ta konosé tabata traha einan. Un bon amigo di nos. El a duna mi oportunidat pa mi drenta na unda mi ta trahando awor aki. I wel, i danki na dje mi por bisa ku mi ta trahando einan ainda. Mi tin hopi admirashon i hopi gradesimentu p'e. E ta yama Christian Soto. Christian Soto. Christian Soto. Ok. Awo e tabata un feeling, un sintimento, mi no por haya palabra na papiamento, disculpa mi, pero overwhelming. E Bisé. Tabata un sintimento overwhelming ora ku bo a drenta pa traha einan, sabiendo ku bo ta bin di un otro pais, anto ku e momento ei bo ta siñando e idioma di e Emoshon tabata tremendo. Mi tabata tin hopi emoshon, mi tabata tin expectativa, mi tabata, bo sa. Bo tabata sinti inseguro of no? No, nunca. Ok, hopi bon. Nunca. Nunca. Hopi biaha den mi bida mi ta sinti sigur. Ok. I bo promé pis pa prensa ku bo a skibi, bo ta kòrda kua e tabata? Sí, tabata di abuela di mi kasá. Señora Titi Titi. Tromp. Wow. B'a drenta i kuminsá ku un di e baluartenan Ma riba e isla aki. drenta di biaha, ora m'a wak e promé artíkulo riba e korant, mi bisa, wow. Mi ta sinti hopi proud di mi. El a empoderá bo, mi ta imaginá, pa wak e promé pis einan. Den bo 7 añanan hasiendo e trabou aki, bo ta kubri sierto situashonnan òf tópikonan spesífiko òf e ta e por ta ki kualkier tópiko ku ta? Sí, e por ta, e ta, bo sa, e ta un diferensia pasobra mi tin un di e promé páginanan di e korant, anto e kosnan mas o ménos di deporte no hopi, ta dependé tambe. E kosnan por lo ménos farándula, e tipo, sorry, e tipo di kosnan ei no. Mi ta mas lokal, mas mi a den polítika, kultural, edukativo. Tur esei. Kua ta e promé tópiko, e promé notisia ku bo a kubri ku a laga bo sinti super inkómodo? Bo ta kòrda? Sí. E dia ku mi no ta kòrda su fam pero e ta yama Camilo. E un mucha hòmber ku a muri, kolombiano. Su mama i su tata a yama mi pasobra nan kier a papia ku prensa, anto mi a topa ku nan. Un otro mucha homber a mat'ele, anto ora mi a bai, mi a bai ku tur mi aktitut pasobra ora bo ta periodista bo ta hasi bo trabou, bo mester ta fuerte, bo no mag di laga emoshon gana bo. Ora mi a kuminsá, el a kuminsá papia, mi a kuminsá hasi entrevista, ok. Pero a yega un momento di entrevista ku mi a kibra. Pasobra mi ta, mi ta, mi ta konosé su sentimentu, ami tambe ta mama. I mi no por imaginá si mi ta pèrdè mi yu. Anto ora el a kuminsá papia, el a yora. El a yora hopi pasobra el a kaba di pèrdè su yu. Esei mi por bisa bo ku tabata un entrevista ku el a haga mi pasá. Pero mi ta sinti mi ta sinti un tiki bon pa bisa asina pasobra mi a hasi tur mi best pa mi por skirbi loke e kier a ekspresá e momento ei. El a komuniká ku bo despues ku bo a publiká? Korekto. I el a keda. Sí. Ami a yega di bai na korte mes e dia ku e gai. Esun ku a asesiná. Esun ku a mata su yu tabata den korte. Mi a mi a keda den shòk tambe ora mi a wak e gai ku su kadenanan den su pia na su man. Oh my God ke kiko esaki ta? Prome biaha ku mi ta bo sa kubri e kornan ei anto pero einan bo ta mira kon fuerte bo mester ta den e trabou aki no. Esei ta e entrevista ku a impaktá bo mas te awor aki? Sí, ban bisa asina, sí. Ok. I ku e tabata un situashon inkómodo pasobra. E tabata inkómodo. Sí, ok. Pasobra bo, bo sentimentonan tabata, bo sa, a flor de piel. Kiko ta e publikashon te awor aki ku bo ta sinti bo mas orguyoso di dje? Wow. Obvio, poniendo un banda o pasobra bo a menshoná awor ei, bo promé publikashon ta un kos ku a laga bo sinti bon, empoderá i. Bo a entrevistá un persona stimá na Aruba, ku ta señora Titi Tromp. Pero banda djesei, kua ta publikashon si e ta bin na mente anto ku mas orguyoso? No, trankilo, bo ta na kas. Mas orguyoso bo ta sinti. E gripa aki ka dal mi duro, no. Bo sa ku mi ta bin di Venezuela. Sí. Na Venezuela, lastimamente, korupshon a kaba ku e pais. Esei mi no kier pa sucede na Aruba mes. Ora mi ta skirbi mi articulonan of ora mi ta haci mi preguntanan na politiconan, pa mi bisa asina, cierto miembronan di gobierno tambe, nan ta rabia cu mi. Pasobra mi preguntanan ta molestia, ta molestia nan, ta, osea, pero esei ta mi trabou. Mi no kier pa Aruba bira mesun kos ku Venezuela, pasobra mi a bin kinan pa traha pa e pida di baranka aki. Mi a bin akinan pa hasi mi trabou manera un profeshonal i mi sa ku tin artíkulonan ku a yega di dal hopi hende, pasobra periodismo bo por hasi bon pero tambe bo por hasi daño. I mi sa ku tin hende ku. Mi ta sali riba kai awor aki nan no por wak mi. El a skirbi koe. Pero esei ta mi trabou, mi no ta di ningun banda. Mi no ta Mi ni kier un. puntra bo, dus ku bo bo no ta hasi e koe intenshon di hasi daño, No. bo ta hasi ku intenshon di informá. Informá, esei ta mi trabou. Esei ta mi trabou. Mi tambe ta a wordo tilda, bo sa, bo ta berde, bo ta hel. No. Ami no ta di ningun kolor. Ya. Si un hende ta reakshoná òf ta rabia pa un pregunta, esei no ta bisa bo algu eigenlijk di di e hende? Sí, klaro. Su aktitut mes ora bo ta puntra nan ta. Ya. Su, kon ta bisa su su komunikashon korporal ta bisa bo tur kos. I bo a pasa den sierto situashonnan ku bo a sinti ku a purba silensiá bo, a purba pa sierto. Storianan ku bo ta trahando riba dje no wòrdu publiká? Sí, koleganan a bisa mi, bo sa, mi a haya un komentario di esaki, por ta ta mihó si bo ta keda trankil òf bai bisa e periodista ei pa por ta bai su pais bèk. I tin kosnan ku bo a keda sin sin publiká? No. Oke. Te ainda, bueno mi tin algun di nan, pero na su debido tempo mi ta saka nan. Oke. Bo a yega di haya menasa den e trabou aki? No. Nunka? Te ainda no. Ok. So e ta bon pa tende at least ku bo no a yega di haya menasa den esaki. Sí. Comentarionan malo semper, semper tin. Semper tin comentarionan malo, comentarionan bon. Dor ku mi no ta ku ningun hende. Ami niun hende ta paga mi pa mi skirbi kosnan bon di nadie, di niun hende. Ok. Si bo por a skohe un topiko spesifiko pa bo keda publiká di dje. Bo Pa mi favorito? publica di dje? Kiko ta bo tópiko ku mas bo ta gusta dediká bo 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 atenshon, bo energia den dje? Esunnan ku mi a a hasi ultimamente di antikorupshon. Ok. Kon e reakshon tabata? Tremendo. Sí? Tremendo. Bo bo ta sinti un un. Pasobra akinan tin tin tiki periodistanan ku ta investigá. Anto kiko, kere ta bin e pregunta, kiko bo ta kere ta hasi abo asina úniko komo periodista? Por ta ku mi ta imparsial. Ok. Pero esei ta. Asina, asina schars e ta pa bo haya periodistanan imparsial riba Aruba? Sí. Lastimamente. Wow. Lastimamente. I aki tin eri tin plaka den wega, tin. Contractnan. Ja. Bo sa. Ok. Bo no por papia di esaki pasobra. Wow. Bo laga e tei nan. Kiko segun bo yorinan ta e miho kualidatnan ku un periodista mester mester posee? Imparcial. Ok. Etica. Pasobra tin tin hopi ku ta sali ku telefon riba man papia kosnan. Bo mester tin konoshimentu riba e trabou aki. Bo no mag di sali papia ku e loko riba ku un kamera tur hende ta wak bo, tur hende ta skucha bo. Bo mester tin por lo menos un tiki konosimentu. I preparashon. Preparashon kon pa papia. Bo sorry riba korant mes bo mester tin por lo menos un tiki di gramática pa bo por skirbi un artíkulo. Bo no ta bai skirbi un artíkulo manera bo ta papia. Korekto. I tin hopi hende na Aruba ku e papiamentu ta na wèrki. Inkluso personanan ku a nase akinan ku ta yama nan mes periodista. Awor ta eksistí un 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 tipo di di akuerdo òf kaminda bo ta traha por ehèmpel tin sierto pu tin sierto medidanan ku eigentlik bo dunadó di trabou por tuma pa protehá bo? Mi no sa si bo ta komprondé e pregunta. Pa Pues ku protehá mi di den e sentido ku kiko por mas o ehèmpel si bo ménos? dunadó di trabou ku ta bo ta hefe di trabou anto no ta bo hefe, bo hefe di trabou ta haya sierto yamadanan pa pa sensurá bo, pa bo kisas Nan no a haya publiká. yamada. Pero bo doño di trabou Nan a bisa mi ta tambe. Pero e ta Ey, ta protehá bo den e persona. sentido ku dal bai publiká. Sí, tin biaha. Sí, tin biaha ku sí, tin biaha ku no, òf por ta nan no ta bisa mi. Oké. Ta eksistí un un kódigo di étika i moral eigentlik Sí. universal, right? Pa Sí. pa ku periodismo. Kon konsiente nos periodistanan kinan ta di di un tipo di kódigo asina? Oké, pa kabi kontestá mi pregunta yori. Tin di nan algun si si ta cumpli cune. Ok. Pero mayoria eh, mi ta haya cu mester tin mas un mas union. Tin mi no sa. Ora mi ta mi ta topa cu algun di nan e ta solo insulto pa otro ta bo sa. Pues. Mi no mi no sa dicon nan por tin nan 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 bo sa nan nan rosa ban bisa asina pero ya bo no mester mezcla esey cu trabou esey ta parti personal. Pues no ta existi un entidad cu eigenlijk ta ta representa e colectivo di periodista Na riba Aruba isla? no. No? No. E ta un idea? Tabata tin un idea si. Ok. Con A e wordo organisacion crea. aki ta yama na Venezuela? Na Venezuela ta existi Colegio Nacional di Periodista. Na unda tur periodistanan cu a gradua tin cu skirbi nan bo ta haya proteccion, cierto proteccion. Pero dor cu mi no a a eherce na Venezuela mes, mi no por bisa bo eigenlijk kico ta nan funcion. Pero ya. Awor aki mi ta miembro di Sociedad Interamericano di Prensa y nan ta protege bo tambe. Nan ta bo sa. Ok. Papiando di proteccion. Ban pone cu bo ta trahando riba un publicacion hopi sensitivo. Sensitivo den e sentido cu tin cierto informacionnan cu bo no por duna y cierto nombernan cu bo no por divulga. Por ehempel, mi tin e appnan Associated Press, mi tin e app HuffPost, por ehempel. Anto hopi biaha cu mi ta wak publicacionnan, mi ta usa un ehempel di un un fuente di White House, por ehempel, un hende hopi yega na e presidente, ta duna informacionnan cu eigenlijk nan ta expect cu e no ta dun'é. Pero e ta skibi cu e ta keda anonimo. Un fuente, correcto. Con esey ta wordo aplica na Aruba? Pasobra esaki tambe mi ta kere ta mi ta imagina ta algo universal. Sí, Dus bo ta sí. proteha M'a bo yega di fuente. hus'é. M'a yega di hus'é. Ok. M'a yega di hus'é. Pero fuentenan cu ta cu ta duna bo informacion, ban pone ta den un caso, un investigacion criminal, anto bo ta haci un publicacion of un Ya. investigacion. Pero bo mester ta cauteloso si cu e informacion. Ok. E persona ku ta duna bo informashon einan e tambe tin leinan ku ta proteh'é? Mi no ta, ora bo ta bisa fuente bo ta protehá nan. Abo komo periodista? Sí, klaro. Pero un hues por por forsa abo por ehèmpel di Nunka. bisa? Ok. Un periodista nunka por divulgá su fuente. No mag. Esei ta parti di nos étika. Pero aki na Aruba tin. Ya, tin informacion tur caminda, pero bo, abo como periodista den e mundo aki bo mester ta cauteloso, pasobra tin informacion cu por ta hopi sensitivo cu por cay den man robes. Anto e por causa daño y nos mester ta cauteloso cu loke. Cu den man robes e reporta bo ke men, ah, ok. Mi por Cu por mi por haci imagina daño un algun situacion cu hende. haci daño na e fuente ey Sí, eigenlijk. cu por Su haci bida daño ta algun na hende, peliger por tin bia. pone su bida na peliger tambe, correcto. Ok. Sí. Den bo den bo rol como periodista, bo por corda kico ta e strugglenan, kico ta e desafionan di mas grandi cu bo a enfrenta? Den e e ban pone añanan cu bo tin kinan como Un periodista. incidente cu mi a yega di pasa dos aña pasa, pero. Mi ta lag'é komo un insidente. Ok. Un publikashon mi ta imaginá. Sí, korekto. Papiando di insidente mi ta kòrda esaki ta un luna pasá òf ta dos luna pasá. E ta un e ta un voice note eigenlijk ku a bai rònt di PR di DVG segun mi. Señora Juret, korekto. Señora Juret Cruz. Ya. Ku segun mi abo tabata e periodista ku eigenlijk a buska informashon. Ya. Kon den un situashon Asina, kon difísil e ta pa un periodista keda sensato i i no laga emoshon dominá? Bo sa tin biaha ku sí, emoshon ta dominá bo, pero bo mester keda profeshonal. Bo mester keda I keda profeshonal buska pasobra bo informashon. mester sigui investigá. Bo mester sigui investigá. Wak, mi no a hasié pa malo. Mi no hasié pa malo, pero Ora bo ta bisa algu, bo mester keda pará riba loke bo ta bisa. Pasobra ora bo ta papia ku un periodista, bo sa ku bo ta papiando ku un periodista, nan ta grabá bo. Mi ta graba tur hende, por sierto. Sí, mi mes bo ta graba semper. Ora bo Mi ta yama graba tur mi i hende. testa na telefon i bo ta bisa mi, no? Ey, by the way, mi ta bai Korekto. graba bo. Mi ta pidi permiso promé Sí. pa mi graba bo. Tin Sí. hende ku ta bisa mi, no, bo no ta graba mi. Mi bisa, ok. Nos lo papia noma, pero esei ta ko ku Tin cierto ora bo ta cosnan. papia bo mester ta para riba loke bo ta papia. Esei mi kier puntra bo, pasobra si bo si bo ta grabando tin cierto cosnan ku mi por bisa bo, por ehempel, den e contesta ku mi lo bay duna na cierto pregunta, pero Andreina bo no mag di publica e contesta aki. Mi no ta publik'é. Ok. Si bo ta pidi mi esei mi no ta Mi publik'é. pero mi mester duidelijk pidi bo esei. Claro. Awo durante un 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 reportero ta riba kaya por ehèmpel anto ta live ku un video òf e ta sakando un potrèt di un persona. Si e persona ei mester pidi e reportero pa no publiká su foto, e tin obligashon di no publik'é òf dor ku e ta riba tereno públiko e por hasié? Kon Sa, kon kinan esei esei ta ta hinká? pasa hopi. Ok. Kinan esei ta pasa hopi. Mi a yega di wak mane, mi no ta korda kuantu aña pasá pero si el a yega di pasa un señora e tabata mane bentá riba vloer abou mi no sa si e tabata bou e konsumo di alkohol òf algu asina anto nan a saka potret nan a grab'el bo sa ami ta komprende ku bo kere hasi bo trabou pa informá hende pero net e momento ei e persona ku ta tira einan ku e no tin ni tino bo ta bai grab'é bo ta bai saka un potret di dje anto tambe bo ta bai bisa si e ta borachi kon bo sa ku bo ta e ta borachi Bo hasi un prueba di alcohol pa bo sa con e ta borachi? E por ta algo full E por ta diferente. otro cos. E por a cay flow, por ta el a, el a cualkier cos. Pero si e persona mes ta bisa bo, si, si a yega di pasa, hopi hende cu tambe a bira hopi violento ora nan ta wak un camera, bo no ta graba mi, mi no sa. Esey ta depende tambe di e periodista, di e reportero cu ta haciendo noticia. Pues no ta existi un ley cu si abo Andrina mester bisa ami fotografo bo no mag di saca mi potret of si mi saké cu bo bisa mi mi no Si mag ta un mucha publiké. no. Un mucha no, pero un Mucha adulto no. si Un mi por adulto publiké. e por e tambe por e por pone un keho riba bo facil. Ok. E por hacié. Pasobra mi no duna bo permiso tambe pa haci esey. Pero ya, e ta keda di parti di. Mi ta sinti bo ta echt gusta e trabou aki no? Mi ta encanta cu mi bo trabou. Dicon bo a scoge pa haci e trabou aki? Dicon bo a scoge pa periodismo? Bo sa? Mi no ta corda. Ok. Pero. Bo ta tin varios opcion como adolescente pa. E momento cu m'a yega di wak algun, algun, por ta bisa algun descripcion, ora. Bo sa ora bo ta sali di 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 skol tin algun opshonnan ku nan ta bisa bo, bo sa esaki ta tal kos, esaki ta pa ingeniero, bo ta hasi esaki. Anto ora mi a wak e komunikashon sosial pasobra na Venezuela periodismo nan ta yama e komunikashon sosial. Sosial. Mi a kuminsá lesa, bo sa, televishon, radio, prensa, korant. Mi a gusta, mi a gusta esei. Pero na Venez na Valencia na e momento ei no tabata tin un skol of un universidat ku por ofresé e karera ei. Anto mi mama mes a bisa mi, Por ta bo kier eskohe publisidat i merkadeo ku tambe no ta mesun kos pero e ta den e área ei. Oké, mi a hasié. Ei, mi a enkantá ku loke mi a hasi. Pasobra tabata promoshoná, bo ta krea produktonan, bo tambe ta den e medio. I despues, por ta dos, tres aña despues ku mi a kuminsá studia esei, nan a habri un universidat nobo na Valencia ku ta na unda esun mi a gradua. Oké, mi a kaba mi, mi no sa, aki nan ta manera un EPI. Oké. Oké, na Venezuela nan ta yama tékniko superior, bo ta studia pa tres aña, bo ta haya un título tambe. I ora mi a kaba ku esei, mi a bai studia na universidat ei, sinku aña mas. I ya, tabata tin diferente área ku bo por dediká na dje. Tabata tin publisidat di relaciones públicas, tabata tin audiovisual ku ta radio i televishon, i tambe tabata tin menshon impreso, impreso ta manera korant. Korekto. Nunka den mi bida mi a yega di pensa ku mi ta bai traha pa un korant. Nunka. Mi a skohe publisidat di merkadeo pasobra esei tabata e rama ku mi a studia promé. Mi a gradua pero ya na Venezuela no tin, ora nos ta gradua ya nan nos no tin hopi oportunidat pa traha riba dje. Pa traha den esei ya tur hende sa ku na Venezuela ora Periodistanan ta skirbi algo, nan ta wordo menasá, nan ta wordo detení i ta p'esei ku mi no haya chèns. Awor, e trabou aki di periodista. Bo a hasi locucion na Venezuela, pero Sí. manera bo menshoná ta pa anunsiá topnan di músika, etcétera. Korekto. Si bo por a skohe un Extra trabou, ban pone bo ta keda skibi, pero si bo por a skohe algo extra ku bo por a hasi, sea ta lokushon òf kisas te asta presentá notisia na televishon òf presentá notisianan òf informashonnan investigativo, bo lo tuma e reto aki? Kua di nan dos bo lo preferá? Lokushon, dus ku Lokushon. ku nan no ta wak bo. Lokushon mi ta gusta mas. Oké. No ta pasobra nan no ta wak mi, sino ya mi a hasi esei par di biaha, anto mi ta sinti mi mes konfortabel ku esei. Bo ta wak bo mes den futuro hasiendo investigashonnan pa traha riba dokumentarionan investigativo, por ehèmpel? Por ta ku si. Si? Mi tin den mente tambe algun, kon ta yama, podcast? Oh, nice! Ok. Por aya. Si. I i e tópiko bo bo a pensa riba dje? No, ainda nos no a yega di pensa esei. Hopi nice. Sí. Ok. Esei ta e e kos lei ku mi ta haya pasobra mi tin un hende tras di mi ku ta pusha mi tur dia. I e semper ta bisa mi, bo sa bo mester ta di di esnan ku ta traha den esei bo mester ta e mihó. I esei mi ta hasi tur dia. Tur dia mi ta hasi mi bèst. Papiando di ku tur dia bo ta hasi bo bèst, bo a menshoná algun kos ku bo ta eksperensiá ku ta kosnan ménos agradabel. Dus por ehèmpel ku tin bia hende ke silensiá bo, komo un persona ku a ku a lanta papiando spañó bo ta hasi bo bo esfuerso pa papia na papiamentu. Pero kiko pa bo ta e reto te awor di mas grandi den e trabou ku bo ta hasiendo? Mi no a yega di haña un reto grandi. Pa bo, Ainda no. bo ta tuma tur kos komo Mi ta tuma tur kos. oportunidat i, i Tin biaha mi ta haña ideanan pa hasi kosnan, mi ta mi ta kombers'é. Bo sa, e ta un tiki arriesgá, pero ban p'e. Papiando di arriesgá, bo ta trahando riba un un tipo di informashon, un un publikashon awor Awor aki aki? ku bo no a publiká ainda, ku Mi bo ta tin sinti ku algun ta arriesgá? Sí. Sí? Claro. Sí. Ok. Mi tin'é, pero Ainda no ta su momento. Ok. Awor e e e publicacionnan aki, ora cu bo ta bay pa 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 bay pone den corant pa sali publica, bo ta convers'é cu cu e superiornan na trabou of bo tin echt e libertad di djis pone? No, mi tin e libertad. Ya, mi tin biaha mi ta bisa nan of nan ta puntra mi, bo sa kiko Andreina? Tin esaki, bo por investiga, bo por puntra, bo por haci esaki. Great, mi ta haci. Tin biaha cu mi ta hacié. I ora nan ta lesa mi, mi hefe directo, e ta les'é, e ta bisa mi, Wa, ok. Ok. E ta pensa un rato. Esaki mañan ta bai causa un, un disaster, bo pone asina. Ok. Pero, esei mi ta gusta. Awor aki bo ta trahando riba un of varios? No, mi tin varios. Pero, bo mester tin informacion concreto. Bo no mester traha riba rumornan. Edjen a bisa mi, of Arthur a bisa mi, no. Bo mester tin informacion concreto y no ta skirbi nada cu no ta berdad. Y bo ta busca semper ambos banda di medaya, mi ta Claro, imagina? Ok. correcto. Bo mester busca e dos banda di medaya. Bo ta lesa hopi publicacionnan di otro prensa tambe, mi ta imagina, right? Sí. Bo ta compara nan? Ku Claro. bo forma di skibi Claro. i kon e ta laga bo pensa of sinti. Oh my God. Sí? E ta tristo. I kiko ta tristo? E, e, e gramatica usa of e, e struktura? Struktura, gramat, na werki. Na werki. Awo, Eri, di, di kon ta eksistí? Ya, mi no ta, mi no ta un profesional pasobra, ay, sí, no. Pero si tin un diferencia, si tin un diferencia. Kiko ta e mihó konseho ku bo por duna Yuri na. Ah, siña skirbi. Kon nan lo siña skirbi? Nan por tuma Lesa. kursonan online òf? Lesa, lesa, lesa. Riba internet tin hopi informashon. Mane, mi a mi a yega di bisa un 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 persona, si bo kier skirbi algo, bo ta trahando riba un medio, bo mester skirbi un notisia, buska riba internet kon bo por skirbi un notisia. Buska kon bo mester bisa e kosnan pasobra manera mi a bisa bo, bo no por skirbi manera bo ta papia. Anto mi ta wak publikashonnan, mi ta wak, mi no ta bai bisa spesifikamente mucho pasobra despues nan ta nan ta rabia ainda mas nan ta bai rabia ku mi anto pero Bo mester, nan mester dedica un tiki mas na, na, na. na esena skirbimento, gramática, sin error nan. Ok. Na principio di programa mi a menciona, mi ta gusta usa expresion pa un persona yega su maximo potencial. Es un persona continuamente, ami ta pensa, no? Un persona, bo nunca ta stop di siña, bo nunca ta No. stop di desaroya, bo nunca ta stop di crece. Den bo caso, kico t'e cosnan cu bo ta haci cu bo ta sinti ta yuda bo yori pa desaroya bo habilidad como periodista? Mane 2, 3 luna pasa mi a caba un opleiding. Bo a publica riba Facebook, right? Correcto, Sí, mi a mi ta publica acorda. riba Facebook. Sociedad Interamericano di Prensa a organisa un opleiding pa periodistanan rond di mundo. Mi tabata cu hende di Ecuador, di Chile, di Argentina, di Colombia. Ami tabata e unico na Aruba. Pero mi a goza si di loke mi a haci. E tabata tocante libertad di expresion. Y mi a cabe y esey tabata un di e cosnan cu mi por bisa mi por actualisa mi mes den esey. Pa bo mester lesa hopi tambe. Ok. Den bo experiencia, bo ta sinti cu hopi hende aki na Aruba tin miedo di expresa nan mes? Di echt expresa nan mes? I mean, bo tin un, bo tin e plataforma Facebook, por ehempel, social media cu hopi hende ta pone hopi opinion, etcetera, pero echt pensamentonan cu, cu, cu kisas ta shake up maneranan di pensa. Bo ta sinti cu hopi hende tin Tin miedo of incomodidad pa echt expresa nan mes? Por ta cu si, pero tambe por ta cu no, pasobra riba Facebook bo ta wak tur clase di cos. Bo ta riba Facebook bo ta haya sa tur cos. For di redashi te loke bo no por a imagina, pero mi ta kere cu libertad di expresion e ta e tey. La e hende ta expresa su mes. Ora riba, ban pone un ehempel, tin un pagina riba Facebook unda tur hende ta publica tur cos. Anto nan ta bay un lugar di di fast food, anto nan ta pidi por ehemplo un burrito. Ora nan ta wak e burrito, nan ta wak e burrito, nan werk y tur lo bla. Nan ta saca e potret pone riba Facebook. Pasobra nan ta rabia manera e burrito a bin tur dobla. Am mi ta haya pret. Pero esey ta nan ta expresa su descontento. Pasobra mi no ta contento cu loke bo a pa loke mi a paga. Pues, e ora e un portal manera Facebook ta duna e persona hopi mas posibilidad y libertad di expresa su mes mas facil. Pues cu bo no ta depende solamente di prensa publica of prensa. Sí, correcto. Ok. Hende ta, ya, e tambe tin dos banda. Pasobra tin hende cu ta publica hopi cosnan, bo sa ayuda, pero tambe tin hende cu ta, Dios, nan ta destrui cu e palabranan. Nan ta destrui bo y nan ta pone bo chikito chikito asina. Pasobra nan no ta di acuerdo por ta, nan no ta mind cu loke bo ta haciendo, pero tambe bo mester ta consciente cu un hende ta lesa bo. Esey ta touch bo. Bo mester tin empatia. Mi ta wak hopi, hopi odio, hopi odio, hopi criticanan sin medida. E ta la, e ta lastima, ta un Bo ta lastima. sinti ku periodismo lokal por tin un influensia mas fuerte den esei pa purba Sí. hasi hende mas empátiko? Sí, sí. Nos tin ku hasié. Pero e ta wòrdu hasí? No. Pa e No ta wòrdu wòrdu hasí, hasí. prensa tin ku uni mas òf kon? Sí. Ok. Nos tin ku, nos, nos tur ta humano. Nos tur ta hende. Nos tur ta biba den e mesun baranka, mesun pida di baranka aki. Nos mester ta uní pa e isla aki. Nos no mester ta desuní pa otro, pa loke bo ta, pasobra bo ta bin for di un pais di Venezuela manera ami. Ay no. Bo sa e ta latina, e ta venezolana, ay no. No! Bo mester duna un chens. Bo mester duna un chens di di tambe e ta e ta kolaborá i e ta yuda e pais aki bai dilanti. Durante e shete añanan ku bo ta biba akinan, parti di e shete añanan ei ta un pandemia ku nunka antes mundu a mira. Tabata tin pandemianan den pasado, un siglo pasá por ehèmpel. Bo a mira komo periodista i komo persona ku ta op paso bo ta opservá tambe. Bo ta opservá aktitut, bo ta opservá pensamentu, bo ta opservá ekspreshon. Durante e pandemia, bo a bo a ripará un aktitut diferente di hopi hende kompará ku e aktitut ku tabata tin promé ku pandemia? Bo a ripará kambio den aktitut, No. kambio den konsiensia? No. No? No. Oké. E tabata algo ku ami tabata sinti ku no tabata tin. Mi tabata No. spera ku mi ta wak mas empatia, mas No, solidaridat, no. pero mi no a wak. No, no. E hende a keda mesun kos. Ta p'esei mi ta bisa bo, un bida so nos tin. Anto bo ta dediká e e e e bida ku bo tin pa ekspresá bo odio pa otro hende, kiko esei ta trese bo pa bo personalmente? E ta yuda bo krese bo? E ta yuda bo pa pa bo ta un mihó persona? No, tòg? Bo por tin un diferente opinion ku mi, pasobra no tur hende ta igual, no tur hende ta mesun kos. Pero bo mester sa kon pa bisa e palabranan. Bo sa mi no ta di akuerdo ku bo, pero bo no mester ta insultá hende, sa yam'é pa diferente tipo di kos, no? Pasobra bo no ta gusta e persona, great. Pero manera nos ta bisa na Venezuela, yo no soy monedita de oro para caerle bien a todo el mundo. Bo ta mira ku ku korant tin tin existencia pa hopi tempo mas? No. No? Lastimamente no. Ok. E ta bayendo hopi atras. E ta bayendo hopi atras. E tecnologia, internet ta ta Hibando tur kos dilanti. Kon boso trabou por wòrdu salbá ahorita? Pasobra eigenlijk bo, Esei nos ta, bo nos tin ta, un salario nos, dor di skibi. Sí, nos ta bezig kuné, nos ta bezig kuné pa wak kon, kon nos ta hasi pa mehorá esei. Pasobra nos mester bai dilanti, si no teknologia ta hiba nos, ya, ya. Dus mi ta imaginá bayendo mas riba un plataforma digital. Sí, nos ta tambe nos tin nos Facebook page. Korekto. Nos I ta buska forma ku esei por. Sí, sí, no, Kubri ami mes, gastonan, por ehempel, di ami empresa. mes tambe ta, bo sa tin biaha ku mi ta post kosnan, tur esei pa e por sali lihé. Paso e kos ta ku bo mester informá. Pero tin biaha ku tin notisianan ku bo no por warda te mañan pa nan sali. Korekto, nan tin ku sali. Nan tin ku sali di biaha. Sí. Aunke tur otro medionan ya a publike kaba. Pero bo ta buska un manera tòg pa e por ta distinto na e forma ku e otronan a publik'é, mi ta imaginá. Sí, klaro. Mi ta sinti ku tòg, por ehèmpel, e medio ku abo ta traha na dje, e tin un tinte mas, esei ta mi impreshon anto, e ta hopi investigativo. E ta un kos ku ami ta hopi bia sinti ku a tuma tempu pa investigá i djei publiká. Esei ta, mi ta imaginá, mi impreshon ta korekto? Sí, korekto. Awo papiando di publikashon, un kos ku nunka mi a hasi e pregunta aki eigentlik na un periodista lokal, anto e pregunta aki a bira hopi mas presente serka mi ora ku mi a mira un publikashon, no den e matutino ku bo ta traha p'e, den otro matutino, un matutino, Mi bebe un tiki di. Sí, trankilo, un matutino digital. Ku mi kisa bo ta haye un or di mardugá, tin dos, pero esun ku bo ta haye mas promé. Anto mi a mira un publikashon, e tabata un seri di dos segun mi ku ta papia di e situashon aktual na na di entre Rusia i Ukraina, Ukraina. Esaki, e publikashon aki a duna e otro banda di medaya di kon Rusia, segun e publikashon, a hasi of ta hasi ta bezig ku invashon di e pais. Ku hopi tempo tabata tin den dos den dos siudat spesifiko of dos parti di Ukraina ku ku un un tipo di di grupo etniko tabata wòrdu menasá, tabata wòrdu asesiná etsetera, tabata un di e motibonan. Mi a haya e publikashon interesante pero no tabata tin poni ken a traha riba dje. E ta un obligashon òf no pa un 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 den e kaso aki matutino pone nòmber di e persona ku a skibi un. E ta depende di e. Dus e no di e e no ta medio. obligá. E ta Oké, depende. pa pone fuente Pasobra òf. nos no ta pone el a wòrdu skibí pa tal hende, no. Oké. Nos no ta Solamente si hasi hende esei. pidi esei e lo bai. Asina mi ta imaginá. Bo sa, mi no a yega di haya esei. Den kaso di bo publikashonnan e no ta bai ku bo nòmber, mi ta imaginá. No, la e hende ta tin biaha ku ya e hende sa ku mi a skirbi. Ok. Mi no sa kon, pero nan ta haya sa. Esaki, Andreina Morillo a skirbi esaki. E ta dor di bo estilo bo ta kere? Pasobra mi ta imaginá ri nan konosé un estilo di Andreina. Por ta, por ta. Ok. Banda di bo trabou di periodista, banda di loke bo a menshoná awor i un idea di podcast, bo tin un plan independiente por ta? No ku bo ta bai kita di trabou ni nada, pero bo tin un plan pa un proyekto òf un programa pa futuro? Algu ku bo ègt deseá di hasi? Bo sa manera bo a puntra mi biaha un rato pasá tokante si tabata tin algu, mi por mi por hasié, pero e trabou aki ta ta e ta absorbé bo hopi. E ta absorbé bo tempu pasobra ami tambe tin famia no. Kon grandi bo famia ta by the way? No, nos ta tres, kuatro. Tres, kuatro. Kuatro. Ok. I kuantu tempu bo ta dediká na bo famia? E ta difísil pa bo kombiná? Mi ta mi ta deal kuné tur dia. Mi ta deal kuné tur dia pasobra mi no tin no mi no tin orario. Bo no tin orario den e trabou aki sino ku bo ta buska bo item di dia i bo ta traha riba dje. Ta keda na abo si bo ta tarda sinku o seis ora pa skirbi riba dje òf bo ta hasié den dos ora i ta keda kla. Bo yu, bo tin un yu? Sí. Kuantu aña e tin? Djasabra ta bai hasi sinku. Sinku aña. Si aki 12, 13 aña bo yu bisa bo ku e tin ambishon pa bira un periodista, e ke bai studia jurnalismo etcetera, ki bo lo bis'é? Mi ta pag'é pa e studia di biaha, sí. Ok. Sin pensa dos biaha? Sin pensa dos biaha. Ok. Awor si e bisa bo ku e ta ambishoná pa bai investigá den zonanan di konflikto. Hesu. Pasobra tin periodista ku ku Sí, claro, tin periodistanan di guera ku nan ta kubri guera i tur esei. Sí. Pero sí, mi ta mi ta Bo lo apoy'é. bis'é. Mi ta apoy'é pasobra ami tambe ami tambe a yega di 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 kere den esei algun biaha. Ok. Na Venezuela mes ami a a yega di di hasi tambe, pero mi no kab'el pasobra e no e nan a nan a cancel. Mi a yega di hasi un opleiding tokante periodismo di suseso. Ok. Ami tabata enkantá ku esei. Bo duna un par di ehèmpel pa esnan ku ta mirando. Por ta nan no sa kiko ta periodismo di suseso. Asesinato, Ok. aksidente, bo bo por bai te hospital te kon ta yama e lugá unda nan mortuorio. Aha. Investigá di kiko lo muri. Ya, e ta e ta un tiki, bo sa bo mester tin sanger fuerte pa bo por hasi tipo di kosnan hasi asina pasobra tambe bo por bai ey nan a mata un hende enton bo ta saka un potret di un hende ku ya tin e sanger abou. Ami tabata gusta esei. Mi a yega di di kuminsá un opleiding di esei pero e mesun lugá a cancel mi no logra kulminá kuné. Hopi di e publikashonnan aki ta publikashonnan ku bo ta bo por komuniká ku e persona. Dus bo ta bo ta papia kuné òf si bo no por komuniká kuné tin un otro persona ku ta duna bo informashon. Pero awor sierto situashonnan ku por ehèmpel si bo ta bai publiká di un ser ku no por komuniká, un un animal por ehèmpel. Kon fásil òf difísil e ta pa traha riba un publikashon, por ehèmpel di e kachónan i pushinan ku ta wòrdu poni den kill cage, ku ta wòrdu matá? Bo a yega di haya bo ta ta publiká e tipo di di notisianan aki? Bo sa tin biaha ku mi tin ku skirbi artíkulonan ku mi no ta haya informashon. Mi ta buska, mi ta purba tur kaminda. Por tur medio mi ta hasi mi mi esfuerso pa mi por haya algun kontesta. Pero nan no ta kontestá mi. Anto mi tin ku skirbi artíkulo i na e momen na e mesun artíkulo mi tin ku bisa mi a purba tuma kontakto ku tal persona pero mi no haya kontesta. Esei ta un di e problemanan ku nos tin. Pasobra nos no ta haya transparencia. Tur tur lugarnan na mundo mester tin comunidad mes, sociedad mes mester ta informa. Bo no mester sconde ningun tipo di informacion por ta ta informacion cu ta sensitivo. Ku por alterá órden públiko, por ehèmpel. Pero ora nos ta puntra ta pa algu. Pero ya mi mi ta hasi mi artíkulo normal i mi ta skirbi den dje pasobra mi ta buska otro banda di medaya. Mi no ta haya kontesta, great, mi ta pone den artíkulo persona aki no kontestá. Ok, si, mi ta kòrda bo yega di bo yega di skirbi esaki tambe tabata aña pasá durante Union mi no ta kòrda kua publikashon e tabata, mi ta kòrda e tabata un di bo si. I ta tin di haber ku ku kampaña polítiko. Anto mi ta kòrda den e publikashon bo pone ku e persona aki no a kontestá. Pero papiando djesei, papiando di un kultura ku polítika ta hopi presente, ku ta akinan. Mi tabata kombersando ku un amigo di mi fin di aña ku ta bishitá e isla hopi. E ta portugues, pero e ta biba na Merka. Anto mi a puntr'é bo. Bo a ever interesá bo mes pa sa mas di e kultura polítiko di e isla, pa bo konosé un tiki e background i e manera kon nos ta? Di ku mi no a nunka. I e ta a kuminsá opservá enkele kosnan ku ta ta pasa. Di ku mi nunka di su bida por a pensa ku kultura partidista ta, òf kultura no, polítika partidista ta asina presente den nos sosiedat. Korekto. Den bo kaso, investigando, buskando informashon ora ta trata di polítika, pasobra mi ta wak den publikashon di prensa, hopi publikashon semper di e polítiko ku e mes ta manda, komunikado, etsetera. Sí, esei mi a tin biaha ku mi ta haya komentarionan di hende pasobra nan ta bisa, ai no, e korant aki a bira Propaganda? X color. Ok. X color. Mi ta bai boicot e corant aki. Pero nan no sa cu e corant, mi, bueno, mi no sa si nan no sa, pero e corant tin un seccion cu ta yama Bista Politico. Y nan tur partido politico, tur, tur lidernan di partido nan ta manda nan comunicado y nos ta publica nan. No ta nos ta skirbi esey, pasobra nos ta. No. Pero, ya, manera bo ta bisa, politica ta tur caminda. Sí. P'esei tin biaha cu na hende mes, si mi ta skirbi, por ehempel, si mi ta skirbi contra berde, mi ta hel. Si mi ta skirbi contra hel, mi ta berde. No. Pero bo yega di experiencia, bo a menciona awor tiki di, por ehempel, conferencianan di prensa cu cierto preguntanan of ora cu nan wak bo, nan ta mende no, nan no ta gusta pregunta of so. Pero bo a yega di experiencia momentonan cu bo no ta haya contesta na bo preguntanan, cu nan no ta contesta bo, nan ta ignora bo? Te ainda no y mi ta spera cu mi no ta haya tampoco. Ok. Pues e ta pasa, I mean. No, e ta yega di, el a pasa un par di dia pasá, sí. Sí, el a pasa tambe, El, sí. y ya, mi no tabata na e momento ei den e lugá, pero e ta un falta di respeto. Ok. Pero abo nunca a experiencia No, ainda. Ojalá bo no, no experiencia no, tampoco. no. Bo a yega di, di pensa pa traha riba un serie di publicacion cu bo ta sinta cu e politico y haci e preguntanan incomodo pa e politico? Bo ta kere cu nan kier haci esei? Dicon no? Ah, bueno, no si puntra nan. Eh, eh, mi te kere sowieso e publicacionnan ki lo, lo tin hopi interes pa Ey, mi lesa por nan. purba, mi por purba. Ok. E kosta si nan kier contesta. Kisas e kier lo ta mas presente durante campaña electoral? Olo, durante campaña electoral tur ta contesta bo. Tur di nan ta yama bo. Ey, bin mi conferencia di prensa. Ey si, bin sinta aki nan, bo kier juice? Bo kier koffie? Pero ora nan ta yega na lugar ku nan kier, ey, increibel, increibel. Awor mi ta wak un pregunta online ta hasi si bo por splika un poko di suseso i su etika. Segun mi bo a splika un tiki di Si. tin etika pa bai om ku susesonan. Ora tin un suseso, por ehemplo, tin un accidente di tránsito, manera mi a bisa un rato pasá, y tin un persona tirá einan ku a muri. Persona ta tur yen di sanger. Bo no ta bai riba e persona y saka un potret di e persona tur morto einan. No, bo Pa mester varios tin motibu. respet. Pa Bo varios motibu. Esei no ta ética. Korekto. No ta pasobra bo ta bai haya hopi views pasobra hende kier san kier wak sanger, no. A yega di pasa, mi no sa algun lunanan pasá, un man un kaminda anto a bin saka potre di e man e kurpa ku tabata ful, bo ta korda na un kosta. Bo tin rason, si. No ta pasobra bo kier hopi views bo ta bai hasi esei. Esei no ta periodismo. Okay. Pasobra no ta pasobra hende ta morto i nan bo mag di hasi loke bo kier kuné. Storianan di imigrantenan, storianan di personanan ku ta skohe pa sali di bo pais, por ehèmpel, bo pais natal. Korekto. I bin Aruba. Bo a haya bo ta kubri Bin sierto di e Aruba, storia? Den den lancha, den den boto. Oh. Bo a haya bo ta kubri e storianan aki ever? Bo a entrevistá un persona ku No. a skohe No, pasobra e ruta aki òf? mi no a wak, ya, mi a konosé un pero bo sa tin biaha ku nan no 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 kier papia mes. No? No. Ok, even si bo primintí nan ku nan ta keda anónimo? No. Ya, ma yega di purba un biaha so. Ok. I mi a lag'é te einan tambe pasobra ta un tema tambe ku ta hopi sensitivo, no? Korekto. Pasobra no ta, mi tabatin entrevista ku señora Richardson Bars, dus santo par di luna pasá. Anto esei a habri mi wowo un tiki mas i mi mente un tiki mas ta kiko presis e proseso ta i e odisea ku e hendenan aki ta pasa den. Desesperacion. Di di dor di desesperacion di e situacion bo ta scoge pa haci algo cu nunca bo bida bo a pensa cu bo lo a haci buscando un miho biba, un miho porvenir. Pero bo ta riesga bo bida. Totalmente y tin cu henter nan famia. Nan ta yega aki riba y si nan cu yega safe ata ban ban worde explota e orinan, ban traha trabounan hopi fuerte y wordo paga casi nada. Correcto. Y bo ta practicamente perde bo libertad y bo tin hopi miedo, etcetera. Anto, desde e dia ey mi ta hopi mas interesa di sa e situacion di e personanan aki, cuanto nan ta, con duro bida ta pa nan, di con nan a scoge pa bin kinan, con nan famianan ta pasando ebao. Pero mi por imagina cu e gran mayoria tin hopi problema pa expresa, pero kisas tambe miedo di esnan cu tin nan paspoort, Sí. Di esnan ku básicamente tin Sí, nan komo pero nan no esklavo kier pa eigenlijk. wordo sponí. Pero mi ta imagina bo lo durf hasi algo asina. Um, bo sa, si mi ta haya chens mi ta hasié. Ok. Pero ainda mi no, bo sa, mi no a yega di topa ku un situashon asina. Master. Hey. By the way, Andreina tabata semper kier a conoce Master. Sí. Yo ta contento. Awe me conoce. Cu, by the way, mi, si bo wak mi cara baha ta pasobra mi ta, mi ta mirando un tiki den e comentario nan wak si tin mas pregunta. Pero segun mi esey, esey ta un di e preguntanan cu mi por a mira riba e pagina di, di, di Go Cultura Foundation. Mi no wak riba e page di Edgerlina, pero mi ta wak si cu, y mi ke gradici tur hendenan cu ta poniendo nan comentario cu ta, ta gusta e entrevista y ta haye interesante. Danki. Claro, si bos tin pregunta, bos por mag di haci pregunta Puntra, puntra. na Andreina. Bo por Sin manda mi miedo, sin mensahe miedo. tambe via WhatsApp na 569-5442 pa mi haci pregunta na Andreina. Mi, mi a siña basta awe, by the way. Preguntanan cu honestamente semper tabata biba den mi mente cu mi nunca a para keto na haci un, un, un periodista den e caso aki. Y berdad nos nos ta conversa y bo ta haci entrevista na mi pero cosnan cu bo bera bo no ta para keto na dje. Bo ta mira of ban pone asina, kico segun bo media y no y no solamente den e caso aki periodistanan pero media cu cu mi ta considera nan television, no sector, no sector creativo, artistanan etcetera. Kiko segun bo nos tin ku hasi mihó pa por influensiá mihó? Kiko segun bo nos mester ta mas konsiente di dje? Pa kuminsá bo mester ta bo mester trese bèrdat. Pasobra bo no ta bai trese un informashon ku no ta bèrdat. Tin hopi kinan ku ta papia, papia, papia para ora bo ta wak e hechosnan, e hechosnan ta esun ta loke ta bale. Pero loke ta falta ta mas union, por ta? Mas union. Investigá mas, lesa mas. Pasobra ya pafó tin hopi hende ku ta papia, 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 pero nan ta papia, pero tin biaha ku nan no sa ni kiko nan ta papia, nan ta kritika so. Pero ora bo ta investigá bo ta haya sa tur kos. Pero loke mi ta mi ta wak ta mas union. Bo kier wak mas di esei? Claro. Ok. E hoben ku ta mirando, si tin un hoben ku awor aki ta mirando òf kisas ku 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 ta bai wak e programa despues. E ta kontemplando pa sigui un estudio den periodismo. Mi ta imaginá rinan ku Andreina su mensahe i konseho na e hoben aki probablemente lo ta un konseho i mensahe ku bo lo duna bo mesun yu pa hasié. Semper keda krítiko. Ok. Pasobra no ta pasobra un hende ta bisa bo, manera a bisa bo ora nos tabata pafó. Ey, skirbi ku pafó ta yobiendo. Abo komo periodista bo tin ku habri e bentana i wak si de bèrdat ta yobiendo, awa ta kai. Esei bo tin ku hasi. No ta pasobra mi ta bisa bo kosnan bunita, esei ta bèrdat. Bo tin ku investigá. P'esei tin biaha ku mi no mi no ta kai den montera, pasobra mi ta puntra hopi òf mi ta hasi preguntanan inkómodo, pero mi ta mi mester keda krítiko. Pasobra esei ta e trabou. I tin biaha ku nan ta bisa mi, Eskirbi esaki. Esei mi a haya hopi. Eskirbi esaki. Pero promé ku bo ta bai publiká, bo mester mand'é pa mi pa mi wak kiko bo a skirbi. Perdon? Awor mi a bira bo PR. Wow. Nunka. Ok. Keda krítiko. Nunka. Nunka mi ta hasi esei. Pasobra ami no ta skirbi kosnan ku no ta bèrdat. P'esei si bo kier un PR bai buska un paga un pa nan skirbi loke bo kier. I esei mi ta haya hopi kinan tin hende ku no ta konfia den prensa. Mi por imaginá ku tin hende ku ku ta skirbi kosnan ku no ta no ta no ta klòp o o whatever. Pero tambe tin hende ku bo nan no sa kiko e poder di prensa ta, korda bon. Nos tin un poder ehekutivo, nos tin un poder legislativo, nos tin un poder hudisial. Kiko ta e kuarto poder? Prensa. E hende no sa kon kuantu poder prensa tin. I lastimamente tin hende ku ta papia di prensa manera mi no sa akinan ta usa bo ta bo ta periodista di awa dushi. Mi a yega di skucha esei. Nan a bisa abo? Nan a bisa mi un biaha. Ok. Pero. Kon esei laga bo sinti? Bo no a wòri ku e. No, mi a sinti un tiki malo. Ok. Mi a sinti un tiki malo. Kiko ta e kos ayora ku bo ta kòrda bo mes tur dia hasiendo e trabou aki? Tin algu ku bo ta ègt kòrda bo mes tur dia pa bo no pèrdè bo focus? Imparsialidat. Bo ta keda strès riba esei, imparsialidat. Imparsialidat. Ta krítiko. Ok. Imparsialidat. Mi ta bolbe ripití, korupshon ta esun ku a a kaba ku mi pais. Mi no kier pa esei susedé na Aruba. Ok. Mi no kier. Pasobra mi tin un yu, mi kier pa mi yu krese kinan. Kiko mi ta bai bisa mi yu? Ah, ora mi tabata tin un oportunidat pa mi kambia e storia, no, mi a keda boka será pasobra no. Kon vulnerabel nos ta pa esei? Ay, Pa loke hopi. abo ta observá. Hopi. Hopi. Pues p'esei bo trabou ta hopi importante. Mi trabou ta importante, mi trabou ta ta fuerte, no ta sencillo. Ok. Kiko ta e kos di mas agradecido ku bo ta p'e den bo bida? Den mi bida? Wow. Primeramente mi famia, pasobra no tur hende tin e oportunidad ku mi a haya. Pasobra mi ta wak ku na Aruba tin hopi hende pasando trabou. Manera pa bisa venezolanonan, colombianonan, ban bisa latinonan, e palabra ei ah. Pero tin hopi hende na Aruba ku no a haya mesun chins ku ami tin pa nan traha loke nan studia. I mi ta gradisi tur Dio a Dios tur dia pa loke mi tin. Mi tin un dag, mi tin kuminda na mi mesa. Pabia di pandemia hende a perde trabou, nan no tin modo pa pa come pa ami no sa con e hende ta biba akinan cu cu salario minimo, ami no sa con nan ta haci, pasobra mi mes mi no ta haya mi salario 100 por cien mas y mi ta tin biaha cu wak. E ta, e ta pega, no? Pero ainda mi t'ei, mi ta bai t'ei, te ainda. Bo acorda mi riba un cancion di Jossie Brokke. Ainda mi t'ei, cruzando keto bai frontera, ainda mi t'ei. Correcto, correcto. Beautiful. Bo sa mi ta hopi contento bo acepta e invitacion aki. Ay, no, danki na abo. Bo sa cu mi tin hopi aprecio pa bo. No, danki, mi sa esey. No, mi ta aprecia esey. By the way, so ta pone un comentario, ta hopi, hopi orguyoso di bo. Danki. Y, y mi ta imagina esnan cu ta rondona bo, den e caso aki, bo casa, bo, bo famia, pero bo famia tambe na Venezuela, mester bo ta hopi orguyoso di mira con, con Mi a manda e, e, e link. Mi Pa no, nan? mi no sa si nan mand'é. Sí. Pero ya, ta papiamento na mi Bo, mama bo, por bo saluda nan den un par di frase na, na spañó, no? Mami, papi, hola, aquí estoy. Los extraño mucho. Ah, nice. Ok, Andrina, den tur mi programanan, na, na mi invitadonan, mi ta hasi 20 pregunta. Ta yama nan fast fact questions. Dus e preguntanan simpel hopi biaha ku mi ta spera mi invitado pa kontestá lihé. Pasobra nan ta preguntanan, ya, suppose ta fásil. De bes en kuando mi kuriosidat ta lanta un tiki pa sierto kontesta ku mi ta bai un tiki mas leu, pero ok, mi tin e 20 preguntanan, mi mes no a wak nan ainda. Ban p'e. Nos ta bai kuminsá ku e promé. Ki superpower lo bo deseá di tin pa ehersé bo profeshon mihó? Lesa mente di hende. Ok. Ah, esei lo ta un tremendo superpower. Si awe bo haya oportunidat pa entrevistá Vladimir Putin, bo lo hasié? I kiko bo lo puntr'é? Di mes ku si. Ki bo lo puntr'é? Kiko a tin den su kabes? Ok. Kon hopi bo ta lesa den e kaso aki buki? Buki asina aki? No. Mas tantu digital. Sí. Mi a kuminsá lesa, ya no hopi tampoko, pasobra mi ta mas notisianan. Mi ta wak mas notisianan. Mi a kuminsá lesa, kon ta yama esun di, di, kon ta yama? Di, di Adolf Hitler. Oh, ok. Mi a kuminsá. Un buki di dje? Eh, sí. Su buki? No. Sí. Kon ta yama Mein e Kampf? buki? Mi no ta korda. Mein Kampf. Mm, esei. Oh, interesante. Esei. Ok. Pero ba, mi a kuminsá les'é, anto despues mi a laga un banda. Ok. Mi no ta hopi konsekuente kuné, pero mi ta bai kab'é sí. Bo tin un outor favorito, by the way? E no ta parti di e 20 preguntanan, pero bo tin un outor. Mario Benedetti. Mario Benedetti. E ta di unda? E ta di Uruguay, si mi no ta era. Interesante. Ok. Gabriel García Márquez tambe, di Nice. Colombia. Un di mi favoritonan. Ok. Um, bo lo ta dispuesto pa bai un campo di guera pa haci un relato, pa haci un publicacion? Claro. Sí? Sí. Sin pensa dos biaha? Sin pensa dos biaha. Ok. Bo profesion a crea segun bo enemigo? Sí. Sí? Sí. Aki na Aruba? Sí. Y e ta hopi? Of tiki? Mi no sa. Wow. Mi no sa, pero sí, tin hende cu, cu, ya. Wow. Si bo por tabata tin e oportunidad di usa emojis den un relato, bo lo usa nan? Claro. E lo Mi duna e mes relato papiando kuné. full un otro. Via WhatsApp mi ta manda stickernan p'e. A mi ta encanta Pues ku bo lo por pone stickernan. den un publicacion, e ta duna full un otro dimension. Claro. Ok. E ta duna un toke divertido. Bo lo a, bo a yega di drumi un anochi pensando con otro bo por a skibi un relato? No. Ok. Bo ta tene un bucket list, un lista di hendenan ku bo lo kier entrevistá? Mi no tin un lista, pero sí mi. I mi ta imaginá. Mi ta aprovecha ocasion. Ok. Tin figuranan internacional ku bo ta ègt deseá di entrevistá? Mi tin den mi lista un arubiano. Ku ta biba den exterior? Ku ta biba den exterior, ku ta Sander Bogaerts. Ok. Mi ta purbando tur medio pa haya bo gallo, pero. Bon. Ah, ey, no, no bira jalusí, pero ya. E ta mi trabou. El a cruza su man, pero mi kier entrevist'é. E ta high on the list awor E ta den mi lista, mi kier entrevist'é. Pasobra e ta, e ta, e ta wega ku Boston, a mi ta Yankees, ya. Pero, pero mi kier, mi kier entrevist'é. Tin otro figuranan ku, ku, ku Ta echt riba e lista of esaki ta echt esun ku bo ta echt desea di entrevista? Na Aruba no. No, no, internacional. E por ta. Internacional. E por ta un artista, un politico, un. Un artista, sí. Pero ta mas di, di música. Ok. Alejandro Fernández, por ehemplo. Próximo pregunta. Si bo por a papia ku e Andreina di 20 aña, bo lo konseh'é pa drenta periodismo òf keda leu? No. Ya mi tabata tin den mi mente E estudia Andreina esei. mas hoben Sí. e ora ei, bo lo bis'é Sí. no hasié òf No, bo lo? nunca. Ok. Nunca. Si bo mester a skibi un artíkulo di un plato outéntiko di Venezuela, ki plato esaki lo ta? Wow, ta difícil e pregunta. Dikon? Ta hopi tin. Sí, arepa, ayaca, pabellón, aunke mi no ta gusta e bonchi, pero. Ok. Esei por ta un di di nan. Ok. Si bo mester keda lantá te lat, ki bo ta bebe normalmente? Kòfi, te òf un bebida energétiko? Mi mai di bisa. Ami no sa, ami no sa ki bo ta bebe. Palmera. Sí? Streta Mi ta bo ta apoya kombiné ku algo? Mi ta, no, mi ta, mi ta kombiné ku un juice ku mi tin somewhere, pero. Ok. Mi ta apoya talento local. Cuanto banda un berdad tin? Tin varios banda. Sí? Sí. Ok. Si bo por a cana rond cu un t-shirt cu un lema di bo mes riba dje, kico e lema lo ta? Mi tine. Con e ta? Mi tin un t-shirt cu ta bisa Journalist, I'll be there for you. I'll be there for you. Bo ta corda Friends? Aha. I'll be there for you. Ya, mi tin e t-shirt cu en, en bes di bisa Friends, e ta bisa Journalist. Nice. Mi tine. Ok. Esey lo ta e lema, Journalist, I'll be there for you. Over di kico bo ta skibi ora cu segun bo no tin nada di skibi? Wow. Loke mi por haya. Kico cu ta? Kiko ku ta? Ya, no, no kiko ku ta tampoko, pasobra tin kosnan ku bo sa no ta asina manera mi ta gusta si pikantoso, ku nos ta pone un tiki di pikante den dje, pero. Ok. Den periodismo, ki bo mester di mas, oido òf bista? Oido. Ok. Bo sa, sa mas sibe pregunta, segun mi mas sibe pregunta ki hori. Bo sa comparti, bo sa compara bo articulonan? No. Si, cu di otro periodista? Mm, si. Y hopi, ora bo hacié, bo sinti bo bon cu di bo? Mi a laga e teinan. Ok. Uh, ki bo ta haci den bo tempo liber pa mantene bo mente sano? Um, mi ta gusta baila ma. Ok. Mi ta gusta baila ma hopi. Mi ta gusta hopi e solo. Mi ta gusta, ya bo so sa, y tin hopi hende ku sa ku mi ta gusta Sí. bisti mi badpak y baila. Sí, verdad. Bo trae nan riba social media, sí. Ki ta bo bebida preferí ora ku bo djis sali i have fun? Ma bisa bo. Palmera? Sí, por ta. Ok. Polar tambe, no? Sí? Claro. Ok. Si bo por a kuminsá ku un korant awe, kon bo lo yam'é? E imparcial? E imparcial. Bo tin ku patent'é. Bo nunka sa. E imparcial. I love the name. Ultimo. Ki ta e ultimo tema ku bo a buska via Google? Ki ta e ultimo tema? Wow, mi no ta acorda si. Ayera of awe? Ah, no, mi no, paso. Mi no ta acorda. Sí? Ok. At least, at least bo a buska. Esei ta Ma buska importante. sí, pero mi no ta, mi no ta acorda precies net kiko m'a buska. Nice. Ah, mi ta mirando e comentarionan. Ta, no, no, no tin, no tin pregunta, ta djis comentarionan. Ok. I nan ta encanta. Danki. Ah, di e topico y e trabou cu bo ta haci. Ami ke gradici bo pa a acepta, pa a warda riba mi, ah, pa un ora y pico. Um, a haya esaki un entrevista hopi interesante. Mi tabata sigur ke lo tabata hopi interesante. No, danki. Um, momentonan ku bo ta desea pa nos, pa nos papia di topiconan specifico, djis laga mi sa. Mi ke gradisí bo pa tur e biahanan ku bo a duna nos komo artista e plataforma, no djis ami pero artista lokal e plataforma ku nos por a eksponé nos talento, nos proyektonan. Mi ke gradisí bo pa a duna nos Fundashon Go Kultura e oportunidat i a publiká nos proyektonan. Nos ta apresiá esaki masha hopi mes. I mi ta e hopi importante ku den bo kaso bo bo ta mas interesá den sinta kombersá ku djis haya un komunikado. Mi mi ta haya esei hopi Ai, great. sí. Ku bo ta ègt sinta Korekto. kombersá, bo ta graba, bo ta hasi pregunta. Mi mi ta haya esei Korekto. hopi nice pasobra ta great pa bo wak ku tin interes pa sa tambe Korekto. kiko bo ta bezig kuné. Kiko ta e mensahe ku segun bo lo ta e mi mihó mensahe ku bo por laga atras awe pa esnan ku ta mirando? Mi mensahe ta pa nos por tin un tiki mas empatia ku otro. Mi mensahe ta pa no no dividí e komunidat, no sigui dividí e komunidat manera e ta. No ta pasobra mi ta bin di un di un kaminda òf mi ta bin di otro, nos ta diferente. No. Anos tur ta biba akinan, anos tur tin ku bai dilanti. Anos tur ta crece, nos ta purba tur dia pa pa haci esey. Mi kier pa e comunidad mes sinta y sinti loke otronan ta sinti. No ta pasobra bo tin un un opinion diferente bo ta bay insult'e, bo ta bay critik'e, no. Pasobra e otro tambe ta hende, e otro tambe ta sinti. I esei mi ta haya falta. Nos tin ku huni mas, nos tin ku laga nacionalidadnan na un banda. Nos tur ta Aruba. Nos tur ta Aruba. Nos tur ta traha, nos tur ta, nos tur kier progresa pa isla bai dilanti. Esei nos kier. Danki Esei bia ami kier. mas. Danki bia mas. No, danki na abo I pa ku e invitashon. mensahe ei, laga nacionalidad un banda i laga humanidad prevalece. Korekto. Loke nos tin en komun komo ser humano. Danki un bia mas Andreina. Éxito den bo trabou, forsa den bo trabou, kreatividad den bo trabou. Danki. Lo mihó. Danki pa invitacion pa pa e pa e bishita by the way. Danki pa table tambe. Y na abo cu acompaña nos awe nochi, hopi danki pa acompaña nos, danki pa e pasenshi, danki pa a a permiti nos toch den bo den bo smartphone of cualkier device cu bo ta usando pasobra nos a cuminsa un tiki mas laat awe, pero manera mi a bisa bo na principio ta debi na un rehearsal cu nos tabata haciendo pa E konsierto di Himno y Bandera e aña aki, aña aki dediká na Lorena Schwengel, titulá Cancionnan di mi bida. Nos lo bai duna bo mas informashon di esei. Manera bo sa, mi invitado awe nochi tabata periodista Andreina Murillo Bacalao y nos ke gradisí bo pa akompañá nos y nos ta topa na un otro oportunidat otro siman djaluna den otro edishon di Na Kas ku Edjean. Tur kos bon, pasa un felis anochi.